А сцена вылын Национальнӧй шылада-драма театрысь артистъяс петкӧдчасны декабрь тӧлысьын. А кыдзи ставлы тӧдса, театрыд заводитчӧ вешалкасянь. Буретш ӧні театрын лӧсьӧдӧны пыранін да сцена. Уджъяс мунӧны тыр ӧдӧн. Водзӧ висьталас Анастасия Тюрнина. Ми снимайтам история боксянь дона кадръяс. Профсоюзъяс советлӧн стрӧйбаын тайӧ иныс татшӧмӧн некор нин оз ло. Ӧні тані зільӧны уджалысьяс, резьӧдӧны пыранін. Фанера уберитісны, колис дӧскаяс. Регыд нин театрыс збыль кутас заводитчыны вешалкасянь. Водзын пӧрччысяніныс вӧлі бокын. Ӧні лоӧ дзик пыранінас. Тшӧтш лоас сэні касса. Театрын шуӧны, тайӧ лоас гӧсьтъяслы мича вестибюль. Особенностью поиска строительных организаций является то, что... Тайӧ стрӧитчан котыръяслӧн аслыспӧлӧслуныс, налӧн эм лицензия «Наследие» памятникъяс дзоньталӧм вылӧ. Тайӧ татшӧм стрӧйба. Дерт, татысь ми нинӧм ог вӧрзьӧдӧй. Тайӧ колонна, лепнина, ставыс тадзи коляс, лоас торъя антураж. Ӧтпырйӧ уджъяс мунӧны и театрлӧн сценаын. Тані вежӧны веркӧс. Разегас тыдовтчис, вӧлӧма кык джодж. И тайӧ лоис виччысьтӧмторӧн. Но вольсаласны сӧмын ӧтиӧс. Реставрация правилаяс серти нинӧм вежны нин оз позь. Ставыс лоас кыдзи 50-ӧд воясӧ. Буретш сэки кыпӧдлісны стрӧйба. Материал доска. Материалыс пӧв, пожӧм, бура косьтӧма, тайӧс быть колӧ вӧчны. Водзӧ клеитны кутам, ӧти ыджыд планшет лоас. Кос пӧв колӧ. Важ сценаын ворсны эз нин позь, вермисны доймавны. А со подулыс кольӧма зумыд, весиг грибок абу. 200 квадрата метра мунас 20 кубометра бур вӧр. Контракт серти уджъяс сигӧртасны ноябрь 3-ӧд лунӧ, а сідзкӧ, Национальнӧй театрын ворсысьяс асланыс сценаын петкӧдчасны декабрын. Анастасия Тюрнина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.